Je n'oublierai jamais ce soir où, sous la pluie battante de Paris, j'ai vu Samuel, mon frère cadet, embrasser publiquement sa fiancée devant nos parents. Tandis que moi, Arthur, je serrais les poings dans l'ombre, mon cœur saignant d'un amour interdit que je ne pouvais avouer. Comment aurais-je pu leur dire que j'aimais un homme? Que chaque jour je me sacrifiais pour que Samuel puisse briller, libre de tout fardeau, pendant que je portais seul le poids de notre famille endeuillée. Cette histoire n'est pas seulement une romance, c'est un cri étouffé de trahison, de secrets enfouis et de choix déchirants qui vous feront bouillir de rage et fondre en empathie. Car dans le monde des amours invisibles, chaque battement de cœur est une bataille. Je m'appelle Arthur. Et depuis toujours, j'ai été l'aîné responsable. Celui qui répare les fissures invisibles de notre famille. À Paris. Dans notre appartement haussmannien du Marais. Où les murs suintent encore les souvenirs de notre père décédé trop tôt. Je me suis effacé pour que Samuel, mon cadet de 3 ans, puisse s'épanouir. Lui, avec ses cheveux blonds ébouriffés et son sourire conquérant, étudiait les arts à la Sorbonne. Tandis que moi, à 28 ans, je gérais l'entreprise familiale de vin dans la vallée de la Loire, sacrifiant mes rêves d'écrivain pour payer les dettes accumulées. Mais au fond de moi, un secret rongeait mon âme, j'étais gai. Et personne ne le savait. Pas même Samuel, que j'adorais comme un fils. Chaque matin, je me levais avec ce poids sur la poitrine, me demandant si un jour je pourrais vivre librement. Arthur, tu es le pilier, me disait ma mère, veuve et fragile, lors de nos dîners dominicaux. Elle ignorait que ce pilier craquelait de l'intérieur. Puis, il y eut Julien. Je l'avais rencontré par hasard, dans une librairie du quartier latin, où il triait des livres anciens. Il avait 27 ans. Des yeux verts perçants et une voix douce qui apaisait mes tourments. Notre premier regard fut comme un éclair dans la grisaille parisienne, il m'avait souri. Et pour la première fois, je me sentis vu. Vraiment vu. Au début, nos rencontres étaient innocentes, des cafés aux fleurs, des promenades le long de la Seine. Mais vite, l'attirance devint irrésistible. Tu portes trop sur tes épaules, Arthur, murmura-t-il un soir, sa main effleurant la mienne sous la table. Mon cœur battait la chamade, j'avais peur. Tellement peur que ce bonheur fragile soit découvert. À la maison, Samuel brillait, il exposait ses peintures dans des galeries branchées, courtisé par des mécènes. Tandis que je rentrais épuisé des vignobles, feignant l'indifférence. Frangin, tu devrais sortir plus, me taquina-il, ignorant que mes sorties étaient des rendez-vous clandestins avec Julien. Pourtant, le doute s'insinuait. Étais-je égoïste de vouloir cet amour? Ma mère comptait sur moi pour perpétuer la lignée familiale, elle parlait souvent de mariage, de petits-enfants. Samuel, lui, était libre, il sortait avec des filles, riait haut et fort, sans le fardeau des attentes. Moi, je me cachais, me convainquant que mon sacrifice valait la peine pour son bonheur. Mais chaque nuit, seul dans mon lit, je repensais à Julien, à ses lèvres sur les miennes lors de notre premier baiser, caché dans une ruelle sombre. Je t'aime, avait-il chuchoté. Et j'avais pleuré intérieurement, car cet amour me condamnait à une double vie. Les conflits intérieurs me hantaient. D'un côté, l'amour pour ma famille, cette loyauté viscérale qui me poussait à tout endosser. De l'autre, ce désir brûlant pour Julien,
qui me faisait me sentir vivant pour la première fois. Et si on partait ensemble, proposa-t-il un jour. Lors d'une escapade à Versailles. Je secouai la tête. Le cœur serré. Impossible. Julien. Samuel a besoin de moi. Il ne comprenait pas, comment le pouvait-il? Mon frère. Ce génie insouciant. Dépendait de mes sacrifices sans le savoir. Chaque décision me déchirait, rester fidèle à mes racines ou embrasser ma vérité. Au fil des semaines. La tension montait. Ma mère organisa un dîner familial pour célébrer le succès de Samuel, qui venait de vendre une toile à un collectionneur riche. Je souris. Applaudis. Mais intérieurement, je bouillonnais. Pourquoi lui tout? Et moi rien? Julien m'envoya un message ce soir-là, viens me rejoindre après. J'hésitais, mais cédai. Dans son petit appartement de Montmartre. Nous nous enlacions. Et pour un instant, le monde extérieur disparut. Pourtant, un appel de Samuel interrompit tout, Arthur. Maman ne va pas bien. Reviens vite. Je partis en courant, laissant Julien seul, le cœur en miettes. Ce soir-là, je réalisais à quel point mon secret me isolait. Allongé près de ma mère endormie, je me demandais, combien de temps encore pouvais-je tenir? Samuel dormait paisiblement dans la chambre d'à côté, ignorant mes luttes. Mon amour pour Julien grandissait. Mais le fardeau familial pesait plus lourd. J'avais l'impression d'être un fantôme dans ma propre vie. Sacrifié pour que les autres brillent. Et pourtant, je ne pouvais m'empêcher d'aimer. D'espérer un jour où je pourrais être moi-même. Les jours suivants, les doutes s'amplifièrent. Julien insistait pour plus d'engagement. Mais je reculais. Terrifié par les conséquences. Tu mérites d'être heureux, Arthur, disait-il. Heureux? Le mot sonnait faux dans ma bouche. Samuel, de son côté, annonçait fièrement ses projets, une exposition à New York, financée par mes économies secrètes. Je hochais la tête, souriant. Mais intérieurement, une rage sourde montait. Pourquoi devais-je tout porter seul? Enfin, un soir pluvieux, Julien me confronta, choisi. Arthur. Moi ou cette vie de mensonge? Les larmes coulaient sur mes joues, je ne pouvais répondre. Rentré chez moi. Je trouvais Samuel en train de rire avec des amis. Son insouciance me frappa comme un coup de poignard. Cette nuit-là, je décidai de tout lui avouer, ignorant que cela déclencherait une tempête. Le lendemain, le cœur battant, je pris Samuel à part dans le jardin de notre maison familiale à la Loire. Les vignes s'étendaient à perte de vue. Mais je ne voyais que son regard confus. Samuel, il faut que je te dise quelque chose. Commençai-je. La voix tremblante. Il haussa les sourcils. Son éternel sourire en coin. Quoi? Frangin? Tu as l'air d'un condamné. Je déglutis. Et les mots sortirent comme un torrent, je suis gai. J'aime un homme. Julien. Et je me sacrifie depuis des années pour toi. Pour maman? Pendant que tu vis ta vie sans chaîne. Son visage se figea. Puis, un rire nerveux éclata. C'est une blague? Arthur? Toi? Non. Ce n'était pas une blague. Je lui racontai tout, les nuits solitaires. Les rêves avortés. L'amour caché.
Mais au lieu de compassion, je vis de la colère dans ses yeux. Tu te sacrifies? Pour moi? C'est toi qui as choisi de tout gérer. Papa t'a toujours préféré. L'aîné parfait. Moi. Je n'ai rien demandé. Ces mots me transpercèrent. Préféré? Moi qui avais abandonné mes études pour l'entreprise. Pendant qu'il peignait librement, la dispute s'enflamma. Tu ne comprends pas. Samuel. Maman attend de moi que je sois le roc. Que je perpétue tout. Toi. Tu es libre parce que je porte le poids. Il secoua la tête. Les poings serrés. Libre? J'ai toujours vécu dans ton ombre. Arthur. Le grand frère exemplaire. Et maintenant? Tu me balances ça? Que vais-je dire à maman? Elle en mourra. La peur m'envahit, avais-je commis une erreur? Intérieurement? Je me flagellais, pourquoi avais-je parlé? Julien m'avait poussé. Mais maintenant? Le chaos régnait. De retour à Paris. Samuel m'évita. Ma mère remarqua l'attention. Mais je mentis. Comme toujours. Julien. Lui. Était furieux de mon silence. Tu lui as dit? Et maintenant, demanda-t-il lors d'un appel. Je murmurai, c'est compliqué. Compliqué? C'était un euphémisme. Mon esprit tourbillonnait, d'un côté. La loyauté familiale. De l'autre? Cet amour qui me consumait. Samuel brillait encore plus. Comme pour me narguer, il annonça son mariage avec Émilie. Une galeriste influente. C'est pour stabiliser ma carrière. M'expliqua-t-il froidement. La jalousie me rongeait. Pourquoi lui le droit au bonheur public? Et moi condamné à l'ombre? Chaque soir. Je repensais à notre enfance, Samuel. Le petit prodige. Moi le protecteur. Mais maintenant. Son rejet me blessait profondément. Tu es égoïste? Arthur. M'avait-il lancé. Égoïste? Moi qui avais tout donné? Les nuits devinrent des tourments, je m'imaginais avouer à ma mère. Voir son monde s'effondrer. Julien insistait, viens vivre avec moi. Laisse-les. Mais comment abandonner Samuel? Malgré sa trahison naissante? Puis vint le choc. En fouillant dans les papiers familiaux pour l'entreprise. Je découvris un secret, notre père avait laissé une lettre. Révélant qu'il savait pour mon orientation. Et qu'il m'encourageait à vivre vrai. Mais ma mère l'avait caché. Craignant le scandale. La rage m'envahit, tous ces sacrifices pour rien. Je confrontai Samuel. Qui avoua l'avoir su. Maman me l'a dit il y a des années. Je pensais que tu gérais. Trahison. Il savait et me laissait souffrir seul? Mon monde bascula. Intérieurement? Un ouragan rageait, comment avait-il pu? Julien devint mon ancre. Mais même lui doutait. Arthur. Tu dois choisir. Les décisions pesaient, rompre avec Julien pour apaiser la famille. Ou tout risquer? Samuel? De son côté. Préparait son mariage en grande pompe. Ignorant ma douleur. Mais au fond. Je sentais qu'il luttait aussi, son regard fuyant trahissait une culpabilité enfouie. Lors d'une soirée à la galerie. Je craquai. Voyant Samuel embrasser Émilie devant tous. Je m'éclipsai. Les larmes aux yeux. Julien me rejoignit dehors, c'est maintenant ou jamais. Je hochai la tête. Terrifié. Cette nuit-là. Je décidai d'affronter ma mère.
Mais Samuel m'appela en urgence, « Arthur, viens vite. Maman a fait une crise. » Le destin se moquait de moi. À l'hôpital. Ma mère murmura, « Protège Samuel. Arthur. Il est fragile. » Fragile? Lui qui brillait? Mon cœur se brisa. Julien attendit dehors. Patient mais las. Rentrez. Je m'effondrais, pourquoi tout sur moi? Samuel pleurait à mes côtés. Mais ses larmes semblaient fausses. Pardon? Frangin. Dit-il. Pardon? C'était trop tard. Les conflits intérieurs culminaient, amour ou devoir? Trahison ou pardon? Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions exacerbées. Ma mère sortit de l'hôpital. Fragile comme une porcelaine. Me supplia de rester unie à la famille. Arthur. Sans toi. Nous sommes perdus. Ces mots me lacéraient l'âme, comment lui avouer mon secret maintenant? Samuel? Lui? Feignait la réconciliation. Mais je sentais sa distance. On en reparle plus tard. Murmura-t-il. Évitant mon regard. Plus tard? Mon amour pour Julien bouillonnait. Menaçant d'exploser. Intérieurement? Je me débattais comme jamais. D'un côté, l'image idéalisée de la famille française. Avec ses traditions et ses silences pudiques. De l'autre, la vérité crue de mon identité. Réprimée depuis l'adolescence. Julien devint plus pressant, viens à mon exposition ce soir. Montre-toi avec moi. J'hésitais, mais cédai. Le cœur en feu. À la galerie du Louvre. Entouré d'œuvres d'art. Nous nous tenions la main discrètement. Pour la première fois. Je me sentis libre. Mais la peur rôdait. Puis, l'inattendu, Samuel apparut. Émilie au bras. Ses yeux s'écarquillèrent en nous voyant. Arthur? C'est. Lui? La tension crépita. Julien serra ma main. Protecteur. Samuel s'approcha. Le visage rouge, tu fais ça ici? Devant tout le monde? Pense à maman. Pense à maman? Et moi? Qui pensait à tout le monde sauf à moi? La dispute éclata en privé, tu es jaloux. Samuel. Jaloux que je puisse aimer librement pendant que tu te maries par convenance. Il pâlit. Par convenance? Émilie m'aime? Et moi aussi. Toi. Tu détruis tout avec tes secrets. Ces mots révélèrent une faille, convenance? Était-ce une façade? Intérieurement? Je bouillonnais de phénix renaissant, enfin. Il craquelait. Mais la trahison s'approfondit quand il avoua, j'ai dit à maman pour la lettre de papa. Elle pleure depuis. Il l'avait dit? Sans moi? La rage m'aveugla, je le poussai verbalement, tu m'as trahi pour te protéger. Julien intervint, arrêtez. Vous vous détruisez mutuellement. Mais le mal était fait. Rentrez. Ma mère m'attendait. Les yeux rougis. Arthur. Est-ce vrai? Tu aimes un homme? Sa voix brisée me transperça. Je hochai la tête. Les larmes coulant. Oui. Maman. Et je ne peux plus me cacher. Elle s'effondra, comment? Après tout ce que ton père voulait. Une famille unie. Unie? À quel prix? Les nuits devinrent des abysses. Je repensais à chaque sacrifice, les heures interminables au vignoble. Les rêves d'écriture enterrés. Tout pour que Samuel vole.
Lui. Maintenant. Annuler des rendez-vous. Rongé par la culpabilité. Frangin. Je ne voulais pas. Murmura-t-il un soir. Mais je ne pouvais pardonner si facilement. Julien. Mon roc. Me soutenait, tu es fort. Arthur. Batte-toi pour nous. Pourtant. Un nouveau choc, Émilie rompit avec Samuel. Apprenant ses doutes. C'est à cause de toi, m'accusa-t-il. À cause de moi? Ou de ses propres mensonges? Notre lien fraternel se fissurait, révélant des abîmes de ressentiment. Intérieurement, je hurlais, pourquoi m'avoir laissé porter seul? Julien proposa une fuite, partons à Provence. Recommençons. L'idée me tenta. Mais abandonner ma mère? Lors d'un dîner tendu. Tout explosa. Ma mère? Entre deux sanglots. Dis, Arthur. Choisis la famille. Samuel a besoin de toi pour l'entreprise maintenant. Samuel? Lui qui brillait seul? Je refusai, non. Maman. J'ai donné assez. Samuel pleura, pardon. Arthur. J'ai été aveugle. Aveugle? Ou complice? La phénix en moi s'enflammait. Mais la douleur était insoutenable. Julien m'attendit dehors. Et je le rejoignis. Déchiré. Je t'aime. Mais. Comment sais-je? Il secoua la tête, pas de mais. Choisis. Cette nuit. Je restai éveillé. Pesant chaque option. Le lendemain. Samuel m'appela, viens. On parle. J'ai un secret moi aussi. Un secret? Mon cœur se serra, quoi encore? À la Loire. Il avoua, je ne suis pas hétéro non plus. J'aime un homme. Mais j'ai épousé l'idée du mariage pour plaire à maman. Stupéfaction. Lui aussi? La trahison ultime, il savait pour moi et se cachait pareil? Pourquoi ne rien dire? Hurlai-je. Peur. Comme toi. Nos larmes se mêlèrent, la rage se muait en empathie profonde. Mais cela changeait tout. Intérieurement? Un chaos, pardonner ou fuir? Julien. Apprenant. Fut choqué, ton frère. Comme toi? Oui. Et cela intensifiait le drame. La révélation de Samuel me plongea dans un vortex émotionnel plus violent que jamais. Comment avait-il pu se cacher? Me laisser endosser seul les fardeaux? Tout en luttant avec les mêmes démons? Arthur. J'ai eu peur de te décevoir. Sanglota-t-il dans les vignes automnales. Décevoir? Moi qui l'avais idolâtré. La phénix en moi brûlait, trahison sur trahison. Mais maintenant teintée d'une compassion forcée. Tu m'as laissé souffrir seul. Samuel. Pour briller. Il baissa la tête, je pensais que tu étais plus fort. Papa me l'avait dit, Arthur est le roc. Mais je craquais aussi. Plus fort? Ces mots ravivèrent mes tourments intérieurs, étais-je vraiment le sacrifié? Ou un martyr auto-désigné? Julien. Informé. Réagis avec fureur, ton frère t'a manipulé. Viens avec moi. Laisse-le se débrouiller. Manipulé? Peut-être. Mais le lien fraternel. Ce fil invisible? Me retenait. Ma mère? Apprenant pour Samuel. S'effondra davantage. Mes deux fils. Comment? Murmura-t-elle. Le regard hanté. Son monde s'écroulait.
Et je me sentais coupable. Comme toujours. Lors d'une confrontation familiale. Les cris fusèrent, « Vous m'avez menti tous les deux », hurla-t-elle. Samuel pleura, « Maman. C'était pour te protéger. » Protéger? Ou se protéger soi-même? Intérieurement? Je bouillonnais, pourquoi tout revenait à moi pour réparer? Julien perdit patience, « Arthur. C'est toxique. Choisis-nous. Nous. Notre amour. Si pur au début. Se fissurait sous la pression. Je passais des nuits à monologuer, suis-je condamné à sacrifier mon bonheur pour eux? Samuel brille maintenant dans sa vérité. Mais moi? En effet. Samuel, libéré par son aveu, contacta son amour secret. Un musicien nommé Lucas. Voir son bonheur naissant me rongeait, pourquoi lui si vite? Et moi enlisé. Un autre chaos inattendu surgit lors du mariage annulé d'Émilie. Elle revint. Furieuse, Samuel. Tu m'as utilisé. Il s'excusa. Mais elle révéla un secret, j'étais au courant pour Arthur depuis longtemps. Samuel me l'avait dit. Encore une trahison. Il avait confié mon secret à elle. Pas à moi? La rage m'aveugla, je le confrontai, tu as partagé ma douleur avec une étrangère? Il balbutia, j'avais besoin de parler. Cette nuit. Je m'enfuis à Paris avec Julien. Dans son appartement. Nous nous enlacions. Mais les doutes persistaient. Je t'aime, Arthur. Mais je ne peux attendre éternellement. Ces mots me lacéraient, perdrais-je tout? Intérieurement? Un ouragan, famille ou amour? Le lendemain. Samuel m'appela. Paniqué, maman est hospitalisée à nouveau. C'est ma faute. Viens. Encore? Le destin me piégeait. À l'hôpital. Ma mère murmura, Arthur. Pardonne à Samuel. Il est comme toi. Perdu. Perdu? Lui qui avait brillé sur mon dos? Pourtant. Voyant son visage ravagé par la culpabilité. Une empathie surgit. Frangin. Aide-moi à tout réparer. Supplia-t-il. Réparer? Comment? Quand tout était brisé. Julien m'attendit. Ultimatum en main, si tu retournes là-bas. C'est fini. Le choix déchirant culminait. Intérieurement? Je hurlais, pourquoi moi? Samuel avoua plus, j'ai saboté mes propres rêves pour te laisser le rôle du héros. Mais maintenant. Assumons ensemble. Ensemble? L'idée germa. Mais la douleur était viscérale. Lors d'une promenade solitaire le long de la Seine. Je repensais à tout, les sacrifices. Les mensonges. Les amours cachés. Julien me rejoignit, Arthur. Je t'aime tel que tu es. Mais choisis la liberté. Liberté? Pour la première fois. Elle semblait accessible. Mais abandonner Samuel? Le climax explosa quand Samuel révéla, Lucas et moi. On part à Berlin. Viens avec Julien. Recommençons tous. Partir? La famille éclatait? Ma mère pleura, allez. Mes fils. Vivez. Son pardon inattendu me libéra partiellement. Mais la phénix en moi brûlait encore de ressentiment. Julien accepta, ensemble. Alors. Mais au fond. Les cicatrices palpitaient. Cette décision. Si dure. Marquait un tournant, trahison transmutée en alliance fragile. Les émotions culminèrent en un crescendo dévastateur lors de notre départ imminent. Ma mère? Affaiblie mais résolue.
Nous bénit, Arthur. Samuel. Soyez heureux. J'ai été aveugle trop longtemps. Ces larmes me transpercèrent, avais-je tout détruit pour rien? Intérieurement? Un maelstrom, culpabilité infinie. Mêlé à une libération naissante. Samuel. Les yeux rougis. Murmura, Frangin. Pardon pour t'avoir laissé porter seul. J'étais lâche. Lâche? Oui. Mais maintenant. Son aveu forgeait un pont. Julien et Lucas. Nos amours respectifs nous soutenaient. À Berlin. Une nouvelle vie s'esquissait, Samuel et Lucas dans un atelier artistique. Julien et moi dans un petit appartement près de la Spree. Mais les conflits intérieurs persistaient, pouvais-je pardonner pleinement? Chaque nuit. Je revivais les trahisons, la lettre cachée. Les secrets partagés. Les brillances volées. Arthur. Lâche prise. Chuchotait Julien. Sa main dans la mienne. Lâcher prise. Facile à dire. Quand le cœur saigne encore. Pourtant. Au fil des mois. La guérison s'amorça. Samuel et moi parlions enfin. Vraiment, des peurs d'enfance. Des pressions familiales. J'enviais ta force. Arthur. Avoua-t-il un soir. Sous les lumières berlinoises. Enviait? Moi qui l'enviais lui. Cette révélation muait la rage en empathie profonde, nous étions miroirs l'un de l'autre. Sacrifiés par les attentes sociétales françaises. Si rigides. Ma mère nous visita. Apportant du vin de la Loire. Je suis fier de vous deux. Dit-elle. Embrassant Julien et Lucas. Fier? Le mot guérit des plaies anciennes. Intérieurement? Je pleurais, enfin. Acceptation. Mais les doutes subsistaient, avais-je sacrifié trop? Julien répondit à mes silences, non. Tu as construit ça. Notre amour est plus fort maintenant. Le haut trao final surgit lors d'une exposition commune, Samuel exposait avec moi. Mes écrits enfin publiés. Devant la foule. Il déclara, à mon frère. Qui m'a porté quand je tombais. Ces mots me submergèrent, phénix renaissant. Je l'étreignis. Les larmes coulant. La foule applaudit. Ignorant les tempêtes traversées. Pourtant. Une dernière épreuve, un appel de France. L'entreprise en péril. Reviens. Arthur. Supplia ma mère. Revenir? Julien paniqua, non. Pas encore. Samuel intervint, allons ensemble. Ensemble? Oui. Pour la première fois. Nous sauvâmes les vignobles. Mais décidâmes de les vendre? Libérant le passé. De retour à Berlin. Notre quatuor s'épanouit. Julien et moi nous mariâmes discrètement. Samuel et Lucas aussi. Ma mère vint. Rayonnante. Vous êtes ma famille. Telle qu'elle. Ces mots scellèrent la paix. Intérieurement, la tempête s'apaisa, les sacrifices n'étaient pas vains, ils forgeaient la résilience. J'avais vu Samuel briller. Mais maintenant, nous brillons ensemble. L'amour, malgré les trahisons, triomphait dans sa profondeur humaine. Paris nous manquait. Mais Berlin symbolisait la Renaissance. Aujourd'hui, je regarde en arrière sans regret. Les choix déchirants nous ont rendus plus forts. Plus vrais. Et dans ce monde souvent hostile aux amours comme les nôtres, nous avons trouvé l'humanité, pardon, empathie
Et un bonheur partagé.